Helo, shwyd i chi? Meinir Hywel sydd yma o Fferm Siadog ym Mhentre Cwrt Gerll Llandysul. A'r plant, Sioned? A Dafydd! A Dafydd, ie. Doi ddrwg iawn. Beth bynnag, mae'n fraint cael cefnogi ffenest ffermio. Dwi'n credu bod yn hanfodol bwysig yn bod ni'n cael y cyfle yma i agor clos y fferm. A addysgu, nid yn unig y meithwyr y dyfodol, ond cwsmeriaid y dyfodol, y bobl fydd yn prynu'n cynnyrch ni. Ac wrth bod ni yn trial eu ysbrydoli nhw eu ddysgu nhw, un neges dwi'n credu sy'n holl bwysig i bwysleisio yw pwysigrwydd cefnogi'n lleol. A mae hwnna rhywbeth sydd wedi dod yn glir yn ystod y pandemig diweddar yma. Petai pawb yn troi at gefnogi cynnyrch lleol, fyddech chi yn sicrhau bod chi'n cael bwyd o safon, achos mae'r safonau ni'n gorfod glynu ato ar rheolau yn llym iawn fan hyn ar y ffarm. Chi hefyd yn cael cynnyrch sydd wedi cael ei gynnyrchu law yn llaw a gofalu am yr ymgylchedd, a dyw'r bwyd ddim wedi gorfod teithio o bendra'r byd i gyrraedd eich plat chi. Felly, os oes rhywbeth hoffen ni bwysleisio yn ystod yr ymgyrch yma, yw please cofiwch am yr angerdd yr ymroddiad sydd gan ffermwyr tuag at gynnyrchu i bwyd nhw. A dim ond y ffarmwr sy'n elwa pam chi'n cefnogi'n lleol, mae'r gymuned gyfan yn ddibynnol ar y ffarmwr. Felly, parhewch gyda'r gwaith da, mae pawb yn gwneud, ond please cefnogwch yn lleol. Pob hwyl! Ta-ra! Ta-ra!